Papa, saan si Papa? Kiss daw si Ading. Saan si Papa? Eh si Papa daw, kiss mo din si Papa. Oh. Dito kiss Papa. Dito masutot mo na yun. Ay, Ading lang daw. O, hug mo si Ading din, hug. Hug, kiss si Ading. Kiss si Papa. Eh, bakit? Ayan, dito kiss Papa. Kiss Papa na. Then, ano gagawin mo dito? Dede daw siya, pacifier. Pacifier. O, hug na si Ading. Kiss na dito. Ano pangalan ni ate mo? Ha? Kasama ito ulo mo ni... You love Ading? Love mo si Ading? Kiss Papa na.